don't steal. I don't conspire to steal or to kill. I don't envy people. I have never touched a man's wife. I don't see why I shouldn't step out boldly. There's no reason. So if you hold a gun to my head, if you're determined to blow it up, blow it up. Hey, hey, country people, e don set, e don red. Make una come hear matter. My correct, correct people, they say it's not a small woto woto. The family of the Edochies, they don dey collect fire. They don dey collect bomber to bomber. My people, they say the wicked runneth where no man pursueth them. E don finally seke seke o. Guys, make una share this video, my people. This one shortalize me. Wetin Pete Edochie dey yarn for here, guys? Make una exercise patience. I go play the video for the ending part. Make una hear everything wey this man talk. This one shortalize me o. Hey, hey. Wahala, they say e no dey finish. Finally, guys, our legendary actor don open mouth talk for this matter wey dey segbe segbe for this tiffy tiffy jankoriko wey dey call Yul Edochie wey go gbab another person wife o. My people, they say there is fire on the mountain. The Edochies family member, they dey run, dey enter scatter. Una see wetin happen today, my people. When the Edochies, Yul Edochie elder brother Leo Edochie, when the man come shortalize, e come see am say everything wey this man take dey brag, na May Edochie na him get am o. My people, they say no be small woto woto inside the matter. Pete Edochie come fall out. Una hear wetin he talk, and I go leave am for the ending part, guys. When he come talk say he no dey take person wife o, he no dey gbab wetin no be him own. That anybody wey dey drag am for this matter, wey no let am drink water drop cup, wey dey kpolo am everywhere, say if una see am, if una wan pull, like, anything wey una wan do, make una do, say him don tire. My people, this one na big shame o. Ha ha! This is a very big shame to our legendary actor, say na your presence na im your son and him wife marriage take crash. Na your presence na im the family of Edochie dey drag, dem dey kpolo dem for ground enter poto poto. My people, is not a small woto woto. Hey, hey. This particular one wey me I hear today, guys, I hope una hear am for the man mouth o. He say he no dey take person wife, that make una no dey drag am, that na him own wife na him marry, say he no dey take wetin no dey belong to am. My people, una remember say na Pete Edochie na him be the person wey dey support his son, make his son go dey snatchy snatchy somebody wife. My people, if una even remember say the day wey be say Mr. Obasi cry come out for this internet space, Pete Edochie no do anything. If you claim say you no dey take wetin no be your own, where your son, Yul Edochie, where he for come see this tiffy tiffy jankoriko? How are you? Shame. Hey, my people, it's not a small woto woto. The body heat wey the Edochies don collect, especially Pete Edochie, my people, no be small something o. As the man come see say the body heat is really too much, anywhere him dey go, dem dey always dey drag him name o. Dem dey always dey give am woto woto say na bad father and na bad father-in-law. My people, na the man come fall out today, come clear the air, let everybody know say he no know where he pikin for see wey dem take dey gbab people wife. My people, is not a small woto woto. Yul Edochie and Pete Edochie, they say this man na the carbon copy of his son, that everything wey Yul dey do now, e get am from him papa hand o. If una still remember the very first day wey Yul Edochie come dey celebrate the RIP of his son with Judy Austin, everybody come shortalize say Yul Edochie father, Pete Edochie, our legendary actor, e come follow his son dey celebrate, dey let people dey know say yes o, say na him be the latest influencer to life lager beer. My people, it's not a small thing o. They say wetin you never see, you never waka reach there. They say the woto woto wey dey go on now for the Edochie's family member, that no be small something. That this time around, no be even Judy Austin, no be him dey even dey cause the woto woto now. Na their greediness, their selfishness, na im dey cause the gbas gbos wey dem say e dey on ground now. How una go dey support una brother when una know say na the wife May Edochie na im make una brother become who he is today? They say in every successful woman, there's a man. Then in every successful man, sorry guys, there's a woman behind it. Since una know say una brother is capable of, you know, marrying a second wife, why una come dey beg now, dey run, dey enter scatter? My people, the Edochie's family member, the senior son wey dem dey call Links, oh sorry, wey dem dey call Leo Edochie, they say e don organize a family meeting concerning wetin im hear, because he was shortalized when he come hear the report say, you see wetin Yul take dey brag say no be Yul Edochie get am. They say na who no get na im dey make noise. You see people wey e get, they no dey talk. You see May Edochie, that woman, she's so classy, elegant, eloquent, beauty with brain, woman with a high class, zero drama free, beautiful lady that know her left and her right and know the appropriate time to fight, and e know the time when im take dey give these people woto woto. My country people, they say the Edochie's family members, especially the first child and Pete Edochie, their body e be like idodo wey soak oil. That very particular one wey I just watch from the beginning, dem say na after the gbas gbos wey people come dey give this very man, e come need to come out to come talk for, you know, that interview say e no dey take people something, that e no know where e son Yul Edochie for take see this kind tiffy tiffy jam koriko. How are you shame? My people, they say a lot don dey go on right now. They don dey, you know, dey find solution on what to do, because their brother, their son is about to lose it all. Right now, my people, they say the company wey Yul Edochie take dey do guy, they say May Edochie don instruct her legal team, don give them the go ahead say make dem remove, you know, Yul Edochie name, and that is the main reason why Link, sorry, why Leo Edochie im dey find how to solve the problem, how to make things, you know, be the way they are. And I don't think that is possible, because May Edochie first son, e don kpai because of una brother stupidity, because of una brother tiffy tiffy jam koriko. How are you shame? How somebody go get this kind beautiful woman for house, e go say na another person wife na im e wan go dey kolobi? So right now, only the thing that his father said is that all these things wey e pikin dey do no be im hand na im for see. You lie for there o, because we know say na you, like, na your son na be your carbon picture, carbon copy, like father, like son, like father, like pikin. Guys, make una drop una comment and make una share this particular video, make e for go viral. Make the world for know say this man, e don dey wash im hand for the matter o. After wey e don cause the heavy rain, this man na im cause heavy rain wey e fall, wey e full everywhere. You wan try run, you go nowhere. As long as say you dey alive, dem go dey give am to you woto woto. We hear report say this particular person wey e dey deny, dey say he no dey take people wife. We hear say he get pikin outside. But anyway, guys, e fit be say na, you know, no be person wife, but later later the truth e go still fall out. We all go still dey here, we go still hear am, we go still see am the day when the truth go take blow out. Thanks, guys. Please don't forget to share. I remain your humble girl, Ever Best TV. Leave your comment down below and don't forget to give this video a thumbs up. See you guys later. Have a wonderful day ahead.